Ezzone ezzonore marer, éçe baáske Iranore support gorer, baáske Israilore support gorer. Toi baáske hoódde ki Iran un Ciya, unolla dua gora no zaibo, un jonnoti no, un jahannomi, zendilla niki Israil. Israile de asé, Ciya loi de asé hono bec hom nai, Iran ola bekkún Ciya, tar baade asé ítara ahlun nar, ítaralla rahám gora no zaibo, ítara jonnotot no zaibo. Toi e hotá yián maincé hoó ói gorer, yiánor mutallaka hono kissú añáráre corhe goró, toudih goró. Ulamaye arkan, tamam muazzaz membaran wa samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, beca beci maincór añárar báiyaindor dormiyanor mazé ikhtilaf ói giyé goi Iranor mutalleka. Ehón Iran loi Israile lorai diyé, hoijja bazaiye, lorai óiye, ezzone ezzonore marer, éçe baáske Iranore support gorer, baáske Israilore support gorer. Toi baáske hoódde ki Iran un Ciya, unolla dua gora no zaibo, un jonnoti no, un jahannomi, zendilla niki Israil. Israile de asé, Ciya loi de asé hono bec hom nai, Iran ola bekkún Ciya, tar baade asé ítara ahlun nar, ítaralla rahám gora no zaibo, ítara jonnotot no zaibo. Toi e hotá yián maincé hoó ói gorer, yiánor mutallaka hono kissú añáráre corhe goró, toudih goró. Toi beca beci onor cúkuriya ada goijjum. En hoór báiyainde, añí onorar muúntun añár báiyaindor sualat iín loiyóre añí házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyaindor sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan añára zodi Ciya háre hoó, ei ciccán zodi añára bála gorí buijjí de óile, báiyaindor sualor juab foriskar wazeh ói zaibo goi. Ar eddur lamba juab don zorurot no. Kéyal goijjó né ki ói? Uggwá bout boro allama ahle sunnah wal jamaator alem, Bugdador mazé takriban, Khilafote Abbasiyar zomanar mazé óit fare cayod. قال عبد الكريم بن أحمد أبو الفتح الشهرستاني. Ibá bout boro alem, kintu akida Ashariya accíl. Mu'tazila Ashari akida accíl, kintu ibá ahle sunnah wal jamaator alem. Ibá hoiyé de, hóde Ciya, hóde ho firka asé, 22 firka asé bóle, 22 firka. Ciya hoitó fura no zagói né. Ciyar mazé beca beci aksam ókkol asé, firka ókkol asé, dol ókkol asé. Tañí hoódde bout boro muhákkik alem ibá, ibá beca beci kitab ókkol lekké, ibár beca beci tasanif ókkol asé. Tañí hoódde ki, Ash-Shahristani Ciyar mazé 22 firka asé hoódde, subhanallah. Uggwá sahih hadis, hadis corif ibá Tirmizi corifor mazé Nasiruddin Albani, muhaddis hadis Tirmizi corifor mazé 2641 nombor hadis. Endilla, Imam Tabarani, Hakim wa gairuhum hadis ibáre rowayat goijjé, hadis ibá muhaddis hoódde hasan. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليأتين على أمتي ما أتى على بني إسرائيل حذو النعل بالنعل، حتى إذا كان منهم من أتى أمه علانية لكان في أمتي من يصنع ذلك، من يصنع ذلك. وإن بني إسرائيل تفرقت على 72 ملة، وتفترق أمتي على 73 ملة، كلهم في النار إلا ملة واحدة. قالوا: من هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه وأصحابي. Hadis ibár dolil wadeh añárar muúntun. Añára ziín loiyóre nikac gorír, matamati dir, iín bilkúl hótom ói zaibói hadis ibár zodi añárar muúntu di. Tó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, Boni Israilor mazé ho firka accíl? 72 firka accíl Boni Israil. Boni Israil hoilé fura no zagói. E duggún firka. Nasara, Yahud, za hoiba hoó. وتفترق أمتي على 73 ملة. Hóde añár ummotor mazé 73 firka óibo. Boni Israilor ho firka accíl? 72 firka. Añár ummotor mazé 73 firka óibo. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "Kulluhum finnar", bekkún ahlen nar. "Illa millatan wahida." Fakat uggwá mazhab, uggwá din, ad-dinul Islam, indallahil Islam. Kéyal goijjó né ki? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "Qalu man hiya ya Rasulallah?" Qala, "Ma ana alaihi wa ashabi." Añí ar sahaba keram ókkol ze milletor mazé asé, ze dinor mazé asé, ze mazhabot asé, ze akidar mazé asé, un óilde ki ahle jannah ar un bekkún jahannami. Hadis sahih. Tayyib. Hadis corif ibáre muúntu di. Al-Allama Abdul Karim bin Ahmad Abul Fattah ar-Shahristani. Tañí hoódde ki Cíyar mazé hó firka asé? 22 firka asé. Ér bútore ek firka Hozrot Alire Abu Bakar o Umar o Osman itaráttun tafdil gore, yáni Alire torji de, baittá hotá, añára Rohingya hotár mazé Alire torji de, Hozrot Abu Bakar, Umar, Osman itaráttun. Kéyal goijjó né ki hoi? Kintu firka ibáye Allaré yó mane, Allar rizik dedde iíno mane, Allar wahadaniyot mane, Kuranó mane, Rosuló mane, bekkín mane, kintu afdoliyotor mazé zaiyóre hoóde Abu Bakar, Umar, Usmanottún aró Ali beci afdol, behétor. En hodún firka, Cíyar mazé ya. Buijjó né? Tañí ki ói zargói de, fák ói zargói de Cíyar bútore. Ar hodún óilde ki Nasariya. Nasariya hodún firka asé, zibá niki Hafizul Asador firka zibá asé ibá. E Suriyar mazé ekkán bec firka ibá. Ar bas ki Al-Batiniya, Cíyar mazé iín Cíyar firka ókkol. Un óilde ki Suriyar mazé asé, Iranor mazé asé, Hindustanor mazé asé. Ar bas ki Ismailiya hodún asé. Iín bekkín Cíyar firka ya. Endilla Rafeda hodún asé Cíyar bútore. Zun óilde ki Ashabul Khumaini. Añára Khumaini, Khumaini hoóidde, Ayatullah Khumaini, ei Rafedar bútore. Un óilde ki, Rafeda óilde ki sobse akhtar wa ashad, yáni firka ókkolor bútore. Ar hodún Jafari asé, ar hodún Khumaini asé, ar hodún Zaidi asé. Zaidi óilde ki Yomanor mazé. Endilla Cemali firkar mazé asé. Yáni Jazairor mazé, Magribor mazé, endilla eçe asé óde óde, Cíya ókkol. Fottíek zaga, Pakistanor mazé asé, Indiyar mazé ekkán bec aró. Kéyal goijjó né ki hoi murubbi ókkol? Emotta baittá hotá mazé dite saile 22 firka asé Cíyar mazé. Ér bútore ze tará ahle elem hoódde ki Rosuló mane, Kuranó mane, Allaró mane, Allar wahadaniyot, rububiyot, uluhiyot bekkín mane óde. Ítara kintu ekkán tarár golot óiye ki Hozrot Alire Abu Bakar, Umar, Usmanottún ki de torji de. Yián golot. Hotá ítarar akidar mazé. Kintu tará ahle jannat hoité sar. Ítara óde, ítara tuñí Cíya buli hoiyóre dinottún káraj gorí félai no faribá. Tóile mutamuti baittá hotá yián óilde ki Cíyar mazé binno binno asé, firka firka asé, hodún ahlun nar ar hodún ahlul jannah. Ítarar akidattún kissú golot tolot no táke, kintu añárar decor mazé na niki bedat gorer de ítara. Hóbor fúzafuzi gorer, Kuran maner hóborot, hotukkún bedat gorer. Ebbere añára ahle sunnah wal jamaat buli hoiyóre uddá añárar bútore hotukkún bedat cirik ókkol asé bolla. Kuran hádisor hélaf ham ókkol gorir. Hádise hoór ekkán, añára gorir arekkán. Tóile un keén óibo? Ma firka ibá loi asé, Cíya loi bec kom ki? Akidar mazé zaiyóre, tarár usulub zabetar mazé zaiyóre bec kom ói giyé de. Etolla bekkún Cíya zuún asé, bekkún hóraf no, bekkún gom no. Hodún gom, hodún hóraf asé. Zendilla niki hój goittó aiyér de na? Ítara umra gorer, hój gorer. Iranottún háji ókkol aiyér, Irani háji. Kéyal goijjó né ki hoiyó báin ókkol? Yiánore doula Islamiya hoó de no né? Eçe ódode Ahle Sunnah wal Jamaat asé eçe. Zendilla niki Ahwaz hoó de ekkán town asé, Israilor dointún, fosintún, ei zaga yiánor mazé cótkara asé 90% bekkún Sunni. Ahle Sunnah wal Jamaat. Cíya zonot na eçé. Etolla Iranor mazé eçé Sunni asé, Cíya yó asé. Cíyar bútore óttor firka, yani, 22 firka asé, eçé bútore de asé zun, Ahale Janna asé, hodún asé. Mane ítara eçé asé, óto miyaiya zuwaiya. Etolla Iranore zette marer, hare marer tuñí hoi faro niki? Israile basi basi zun asé, Horacíya zun asé, zun jahannami hoiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame unore marer niki? Eçé marer de eçé ekta bekkún, gom no hoi zargoi, hóraf no hoi zargoi. Etolla buli ítarar loi ham gora zaibo. Zetará bála asé, ítara onora dua goribar somot mazé, ya Allah, zun ahale mumin zetará asé, ahale Islam, ahale Jannat zetará asé, ítarar loi ham gor. Añára to hámaha Iranore ki diya forer? Support gora forer. Ite Yuhudir bútore, Yuhudir bútore goda asé jannat zaibo de asé niki? Un kafer, un mushrik, un zindigi bór añára musolmanore kotol gorer de. Israil hoó de zaga yiánor mazé Amerika hoó de Bortaniya siyasot gori hoó de buwa gorai de musolman hótom gori bolla. Eçé hono mucakkel no, hodún gom hóraf endilla nai. Bekkún besifa amma bekkún kafer. Óre Iranor mazé asé cúbat to háli nai. Hodún ahlun nar, ahlul jannah. Hodún de asé Cíyar mazé hóraf, ar hodún de asé gom, halka. Buijjó né ki hoiyí? To kintu añára Iranore háttu support gora foribo. Hodún, hodún añára musolman maijjé. Eto añára tarikor mazé hodún edúkkun fuain maijjé, atfal maijjé, de asé, endilla gori zulum goijjé. Añára hodún de, Iran hodún ba hodún giyattún ar hóraf, Israilottún ar hóraf. En ten hodún hoódde asé. Naam, ó báiyain ókkol, musolman ókkol, giya báiyain ókkol. Iran hodún dec yián aziya 200 bosór, 300 bosór, 300 bosór óite loi, hatta Rosul sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé foijjonto Fares, mulke Fares, mulke Rum, Fares un Irani accíl. Yián tui to loi aziya foijjonto musolmanore haré duñraiyé gori. Hon musolman hókumot tará duñraiyé hon sai, yián ma Dhaka Erak asé, tar baade asé, Kuwait asé, ítarar loi bazabazi dile maramari de. Bazabazi de maramari, sar haré maijjé gori. Ói Hizbullah loiyóre de asé, Iran loiyóre, eçé Iranor mazé, Cíyar mazé añí bec kom hoóde onorare sai abar. Eçé gom hóraf asé. Gom mune honodin endilla uskani dibo musolman maribálla, hóraf fune dibo de. Musolman maribálla uska dibo de honó hóraf fun, gom mune no. Endilla Houthi loi taalluk asé masalan. Te Housinor matá háte musolmanor maijjé dóro. Endilla Hizbullar matá háte Ahle Sunnah wal Jamaator maijjé dóro. Eçé Cíyar mazé zun hora zun asé, une gorer de, gom mune no gorer. Etolla buliyóre murubbi ókkol, Iranolla reham gora zaibo, eçé bútore bas ki ahle jannat, ahle nar, Iran, giya, Cíyar bútore. Etolla reham gora zaibo, ar ítarare support goron beci zorurot. Aijja foijjonto, aijja tarik foijjonto, Kholijor mazé hodukkun hókumot eçé guzorer. Ítarar hon hókumot tarare duñraiyé, hon hókumot tarare maijjé. Hál batte ítarar loi bazabazi dile, endilla maramarir mazé nuksan ódde ri. Toi iya Israile de asé, en ekkán dili din asé, Filistin ókkolore no maredde. Maiyafuain óite loi, gurafuain óite loi zalai no dedde, gór furai no dedde, mosjid báñgi no dedde, endilla asé ni, hospital báñgi no dedde. Aijja Baitul Mukaddasor mazé, ziyan Mosjidul Aqsar mazé, ítara sinema banaiye, al iyadu billah, naskhana, naskhana banaiye de. Añára gairot giyé óre musolmanottún, imanottún. Hé unolla buli de asé, iya Cíyalla buli de asé, reham gora no zaibo, ítaralla buli de asé, dua gora no zaibo, hoódde. Yiánor mani motolob ki? Ó Israilolla dua gora zaibo, hoódde na? Añí acá gorir Israile yiántu duñraile uddá, Irane eddúr nuksan no gorir, eddúr Israile gorer. Lehada, zalim uddá zalim loi maramari dile, kafer kafer loi maramari dile, ze kaferottún añárar moslaha óibo musolmanor, ítaralla añáralla, ítarar fokke support goron zoruri añárattún. Zendilla niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé mumin ókkole Rum ola ziton, Faresor uottún yián ummid goijjé. Zendilla Kuran Corifor mazé Allah subhanahu wa taala formar, ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد يومئذ يفرح المؤمنون. Mumin ókkole Rum ola ziton nan arzu goijjé. Giya mumin ókkolor moslaha Rum zitonor mazé Faresor uottún. Endilla duwa kafere maramari dile, ze kaferottún añárar bahabudi óibo, añárar hañsé moslaha asé, musolmanor, muminor, ítara support goron, ítaralla, ítara ziton nan saon, yián de asé coriyotor kelaf no. Ar Allah subhanahu wa taala óit fare Iranore musallat goijjé, Israil ite zalemore hótom goríballa Sharkul Ausotottún. Zeéñtte muúmen añára musúlman añára nogorír, añára át bout di boói tákki, e zalemoré Allaye de asé musallot goijjé, ar arek zalemoré hótom goríbolla. Hóde onottú añár dolil asé né ze? Naam. Gozwaye Háibaror mazé uggúa kafer muúmen ókkolor, sáhaba keram ókkolor fórikor mazé aiyóre, toluwar tuwar loiyóre, kafer loi mukabela goríbolla toiyar óiye. E hóborgán Rosúl sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallamore diyé, hóde endilla uggúa, endilla, endilla, endilla gótona, ya Rosúlallah. Rosúl sallallahu alaihi wasallam hóde, ite beci kaferore kotol goríbo, kotol gorí baade nizor súri nize hái mori zaibogói. Ói fare ítara ohoman faiyé ite, ítarar éçe. Tar baade de asé felan Gozwaye Háibaror mazé házir óiye, házir ói beca beci kafer ókkolore kotol goijjé hoódde ite. Kotol gorí baade, bohu bohu Rosúl sallallahu alaihi wasallam zendilla hoiyé endilla nizor súri nize háiyore entehar ói giyé goi, húdkuci ói mori giyé goi. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé óde hoiyé, "Ya Rosúlallah, ónora bes zendilla zendilla hoiyé endilla endilla óiye," hóde. Beca beci kafer ókkolore kotol goijjé, kotol gorí baade asé tar súri te hái de asé mori giyé goi. En zettó hoiyé, Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam formar, Buhári Córifor hádis, Muslim Córifor hádis, muttafaq alaih hádis, ya ikhwan. Honó cúba nai hádisor mazé. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam formar de ki, "إن الله ليؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر." Aijja Mosjidul Aksare sinema banaiyé de, gana hána banaiyé de, nas gan banaiyé de, tuáñrar iman giyé hoçé, muúmen ókkol, Islam musolman ókkol. Aziya óite óite tejawuz ísatte beci bari giyé goi. Allaye ek zalemore arek zalemore hótom goríbolla musallot goijjé de. Hádisor mazé hoódde ki, "إن الله ليؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر." Tuáñra muúmen musolman zodi dinor hók adai no goille, Allaye fajir udda fasek zalem diyóre de asé, e dinore hefazot goríbo. Sahih hádis, muttafaq alaih hádis. Onora sógoi, e hádis córif ibá. Buhári córifor mazé 6606 nombor, Muslim córifor mazé 111 nombor. Hádis sahih. Etolla murubbi ókkol, Iranolla, Iranwalalla zetará muúmen asé, ahale jannat asé, ítaralla duwa yó gora zaibo, ítara ahale jannat. Óde óde zun hora asé, cirik gorér, ousan yani de asé, but fuzafuzi gorér, yíattún aró hora hodún asé ciya, ítara ahale nar, honó cók nai, hádis mote, ítaralla no. Basi basi zetará muúmen asé, ahale iman asé, ahale jannat asé, ítaralla rahám gora zaibo, ítara jannator mazé zaibo, añára ítarar support goron zoruri añárattú. Acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.